Ulting. Mark ko naman yung orb, Mark. Sabay orb. Ito. Uy, gago na hila ka dun. Oo. Mark, Grabe, entry fragger, entry fragger. gago pre. Babay! Ayoko, aton! Shoot me, bro, shoot me! Tangina mo, Mark! Ako yung pinatay mo! I killed him. Uy, gago di ako man! Hindi ko makadaan. Baka gusto niyong patayin na yun nasa site. One enemy remaining. Tangina nyo, patayin nyo! 30 seconds Flashing! left. Plant mo na, Mark. Hindi ko ulit yun. Na, nag-ulti! Nabulag ako pa eh. Gigil ka lang. Lane. Dito ba kayo? Lane! La lane! Sige. Tago! Nice one. Si Mark gago, umiikot-ikot lang ang puta. Ito yung lane, oh. Kung nasa kapatid. Ang Dito ba kayo? nangyari. Walang nakatingin sa tower. Oh fuck. Oh fuck! Pre, turn! Ako rin! Oh, pre, wait lang! Wait! Ayan. Namatay si Tanga! Pre, di ko mahabol. Putling yaka. One enemy Sa likod mo! Uy, nasa likod ko pala! What the fuck, Chad? Damn, baby! Nice tap! Nice. Uy, no time ka! No time ka! Wala Ay, na, di puta! na. My God! Puntangin na, pre! Wala Naging na. CS! Girl. Oh my God! Uy, gago. Uy! Putangin! Tangina! Sige ba? Sige ba? Ay, bobo! May kalaban! Putangin na mo! Oh, bro, pag may kalaban ako tatakbo. May pamalo ako and I'm not afraid to run away with it. Ay, slimy! Oh no! Get the fuck out! Alis! Gago! Alis! Oh, sakit na! Sabihin mo kay Mark, aalis na tayo. Uwi na kami, Mark. Gago si Miguel na iwan. Namatay aso. Gago, namatay ba si Mark? Sabihin mo kay, tanungin mo. Namatay naman si Miguel. I will touch this for you guys. Nice one, pre. Nice clutch. Ha! Paano hindi mo sunod? Sana. Okay naman ang galing ko fences. Try ko to fences para pwedeng extend. Anong fences? Hindi ko alam eh. Ay, try mo. Fuck it. Eh, sinirim mo ang 3 house lang. Fuck around and find out. What the fucking hell? You don't even care. Tabi. Tulungan kita. Break. Tara. Ay, yes, we pwede nga. can. Ay, puta. Yeah, I see. Lagyan ng red dito. Yeah, ganun yung ano. Kailangan ano talaga. Iba yung pag-iisip. Gago ka. Nagbari lang kami ng Yoro.
What the fuck? Hindi siya namatay. Nakatse ko dash ni... No, hindi ka makakaulit. Life could be a dream, life could be a dream. Do, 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 shaboom. Life could be a dream. If I could take you up in paradise up above. If you would tell me.